Під час виконання господарчих робіт, в даному випадку земляних, в товщі ґрунту було відрите 120-мм мінометна міна типу Другої світової війни. Дана міна знаходиться без підривника, вона не проходила канал ствола. Для ліквідації буде застосовано накладний заряд. Повністю згадаю? Нічого. Было решено отправить группу разминирования воинской части 3030 Национальной гвардии Украины в количестве 3 человек. Это начальник службы, командир инженерно-саперного взвода, а также инструктор-сапер. Был вывезен снаряд на территорию учебного центра Национальной гвардии и осуществлен подрыв данного боеприпаса. Это был 120-мм минометная мина.